Co musisz wiedzieć o Kronikach Myrtany? Witajcie w Kronikach Myrtany. Na wstępie chcielibyśmy serdecznie podziękować za zainteresowanie naszym projektem oraz ogromną liczbę pytań, jakie otrzymujemy. Dlatego też w dzisiejszym materiale filmowym odpowiemy na te pytania, które pojawiały się od Was najczęściej. Zdajemy sobie sprawę, że dla części z Was pewne aspekty mogą nie być oczywiste. Opowiemy dziś nie tylko o samych założeniach modyfikacji, ale również o jej fabule, stanie prac oraz naszym zespole. A zatem zaczynajmy. Czym są Kroniki Myrtany? Jest to modyfikacja do kultowej gry Gothic, tworzona przez zespół Soulfire, której akcja toczy się przed powstaniem magicznej bariery. Naszym celem jest stworzenie nowego, w 100% autorskiego świata, opartego na nieliniowych wątkach fabularnych i wielobarwnych postaciach. Chcemy również usprawnić to, co przede wszystkim charakteryzowało pierwsze dwie części gry Gothic, czyli żyjący świat, w którym każda postać ma pewną rolę do odegrania. Odbiegamy jednak od motywu wszechmocnego bohatera, którego przeznaczeniem było pokonywanie całych zastępów wrogów i w konsekwencji ratowanie ludzkości. W Kronikach Myrtany skupiamy się na przedstawieniu historii z perspektywy zwykłego, szarego mieszkańca, który jest raptem pojedynczym trybikiem w ogromnej maszynie złożonego i bogatego świata. Wszystkim tym, którzy chcą towarzyszyć nam w tej niezwykłej podróży, chcielibyśmy przypomnieć, że modyfikacja będzie dostępna do pobrania za darmo. Dlaczego nowa nazwa? Jak zapewne wiecie, nasz zespół pracował wcześniej nad projektem o nazwie Dzieje Korinis. Jednak w wyniku różnicy zdań, nasz dotychczasowy szef projektu postanowił tworzyć moda według własnej wizji z nowym zespołem, pozostając jednak przy tej samej nazwie. Aby nie wprowadzać fanów w błąd, postanowiliśmy zmienić nazwę projektu i jego założenia, kontynuując jednak pracę nad tym, co do tej pory udało nam się stworzyć. Więcej informacji o projekcie Dzieje Korinis możecie znaleźć na ich stronie. Wybierając nową nazwę, zależało nam, by ściśle odnosiła się do meritum fabuły przedstawianej w modyfikacji. Nowa nazwa ma w pełni oddać charakter projektu, który pozwoli graczom poznać nieopowiedzianą dotąd historię Królestwa Myrtany, nową krainę i bohaterów. Na chwilę obecną zajmujemy się wyspą Archolos. Wielu z Was może ciekawić, dlaczego na miejsce akcji moda wybraliśmy akurat to miejsce. Jest to lokacja, o której wspomniała raptem jedna książka w pierwszej odsłonie gry Gothic. Ten krótki opis wystarczy, aby poruszyć wyobraźnię i przedstawić obraz wyspy skąpanej w słońcu z majestatycznymi wzgórzami i urokliwymi winnicami. Nie tylko nas zaciekawiło Archolos. Dr Borginson umieścił je na drugim miejscu w swoim filmie 10 miejsc w Gothic, których nie odwiedzimy. Dzięki naszej produkcji zarówno on, jak i pozostali fani będą mogli odwiedzić Archolos. Ubogi opis lokacji działa na naszą korzyść, gdyż jesteśmy w stanie wykreować wyspę praktycznie od podstaw. Gdzie i kiedy rozgrywa się akcja Kronik Myrtany? Fabuła modyfikacji Kroniki Myrtany, Archolos, rozgrywa się na niewiele ponad 10 lat przed wydarzeniami z pierwszej części sagi gry Gothic. Trwa druga wojna z orkami, a z królewskiej floty po bitwie o wschodni archipelag zostały jedynie dryfujące, płonące szczątki. Jest to więc czas, w którym Królestwo Myrtany znajduje się w coraz bardziej dramatycznym położeniu. Pomimo niedawnego sukcesu oddziałów Lorda Dominik, na południowych wyspach morale Myrtańczyków topnieją w obliczu zagrożenia, na które nikt nie był przygotowany. Mod przeniesie nas na jedną z wysp wspomnianego wschodniego archipelagu, Archolos, znaną z najzacniejszego wina w całej Myrtanie. Jest to również stolica gospodarcza i kulturowa całego regionu. Archolos jest jedną z ostatnich wysp stawiających opór wrogowi, gdzie władza królewska, pomimo rosnących problemów społecznych i politycznych, wciąż zdaje się kontrolować sytuację. W Kronikach wcielimy się w zupełnie nowego bohatera o imieniu Marvin, który zostaje wciągnięty w sieć intryg i politycznych spisków. Każda podjęta przez nas decyzja w grze będzie miała wyraźny wpływ na mieszkańców, a być może na losy całej wyspy. Jak historia Kronik powiązana jest z wydarzeniami z poprzednich części Gotika?
Chcąc zaprezentować graczom zupełnie nową historię, staramy się jednocześnie zachować pełną zgodność z uniwersum, na którym opierają się pierwsze 2 części sagi. W każdym wprowadzonym przez nas wątku fabularnym skrupulatnie sprawdzamy, czy żaden z elementów nie kłóci się z kanonem stworzonym przez zespół Piranha Bytes. Naszą wiedzę na temat świata Gotika czerpiemy przede wszystkim ze skryptów gry. Każdy z członków naszego zespołu ma dostęp do wszystkich dialogów występujących w 2 pierwszych częściach gry Gothic. Dodatkowo korzystamy z opisów zawartych w instrukcjach do gry, informacji z komiksu Gothic Der Comic czy wywiadów z samymi twórcami. Wprowadzając nowe wątki czy postaci, dbamy o to, by w jak największym stopniu odpowiadały one estetyce świata stworzonego przez autorów. Jak już wspomnieliśmy, informacja o wyspie Archolos pojawia się w jednej z ksiąg w pierwszym Gothicu, a o klęsce królewskiej floty opowiadał nam w drugiej części gry były marynarz królewski Mario. Zdecydowaliśmy się całkowicie pominąć wydarzenia przedstawione w Gothicu 3. Głównym powodem tej decyzji są niezgodności fabularne z poprzednimi odsłonami serii, co w rezultacie znacznie utrudniłoby nam ustalenie faktów i tła fabularnego. Ponadto uznaliśmy, że sposób, w jaki został przedstawiony obraz Królestwa Myrtany w 3. odsłonie sagi, zupełnie odbiega od cech, którymi powinno charakteryzować się najpotężniejsze i najbardziej rozwinięte królestwo w świecie Gotika. Przykładem tutaj jest stolica królestwa, Vengard, która w Gothic 3 nie oddawała w żadnym stopniu potęgi i majestatu królestwa opisywanego we wcześniejszych częściach sagi. Do jakich gildii będziemy mogli dołączyć? Na obecnym etapie modyfikacji gracz będzie mógł dołączyć do jednej z 2 głównych gildii – Straży Miejskiej lub wspomnianej w Gothic 2 gildii kupieckiej Araxos. Oczywiście wraz z biegiem gry będziemy mogli awansować w strukturach wybranej przez nas organizacji i otrzymamy dostęp do nowych zadań oraz wyposażenia. Ponadto wybór danej gildii odblokuje możliwość obrania jednej z 2 innowacyjnych ścieżek rozwoju bohatera – drogi wojownika oraz drogi strzelca. A to rzecz jasna również pociągnie za sobą daleko idące konsekwencje. Aby docenić graczy, którzy preferują grę bronią dystansową, przygotowujemy dla nich specjalne zadania, przedmioty i pancerze. Czy planujecie zmiany w mechanice gry? Naszym głównym celem jest stworzenie moda opartego w dużej mierze na mechanice znanej z klasycznego Gotika. Uważamy, że dodanie nowinek jak pasek wytrzymałości, zmęczenia czy głodu źle wpłynie na klimat rozgrywki i psuje wrażenie u graczy, którzy oczekują starego, dobrego Gotika. Nie oznacza to jednak, że w Kronikach Myrtany nie zamierzamy dodać kilku usprawnień i nowości. Jedną z kluczowych innowacji, którą konsekwentnie wprowadzamy, jest nieliniowość questów oraz daleko idące konsekwencje naszych wyborów w grze. Zarówno pierwszy, jak i drugi Gothic od pewnego momentu stawały się grami liniowymi. Zadania w danej gildii, które co prawda różniły się od siebie, tworzone były w sposób schematyczny i nawet na dalszym etapie gry dało się wyczuć w nich pewną powtarzalność. W Kronikach Myrtany dążymy do tego, aby przedstawiony przez nas świat zmieniał się na naszych oczach i różnił w zależności od obranej przez nas ścieżki. Niemal każde stworzone przez nas zadanie da się ukończyć na co najmniej 2 sposoby, a postaci zmieniają do nas swój stosunek w zależności od naszych poczynań. Przykładowo, decydując się na bójkę w karczmie, tylko tymczasowo rozwiążemy problem z uciążliwymi gośćmi. Co więcej, od tej pory właściciel lokalu będzie patrzył na nas nieprzychylnym wzrokiem. Uniemożliwi to tym samym wykonanie kolejnych questów, które moglibyśmy od niego otrzymać, gdybyśmy wybrali inne rozwiązanie. O szczegółach tego aspektu Kronik Myrtany dowiecie się w kolejnych materiałach. W kwestii walki zmiany dotyczyć będą balansu rozgrywki. Nie będzie przesadą, jeśli powiemy, że zarówno Gothic 1, jak i 2 faworyzowały graczy preferujących starcie w walce wręcz. W Kronikach Myrtany chcemy zagwarantować Wam pewną dowolność przechodzenia gry na Waszych własnych zasadach. Ponadto wprowadzamy zmiany w przeliczniku statystyk, jak i oferujemy różne drogi rozwoju wewnątrz wybranej gildii. Kolejną nowością jest usprawnienie systemu rutyn NPC. Pragniemy stworzyć żyjący własnym rytmem świat, który mógłby istnieć nawet bez udziału głównego bohatera.
Zachowania postaci niezależnych będą dużo bardziej rozbudowane, a samym postaciom dodaliśmy kilkanaście całkowicie nowych animacji. Kolejną istotną zmianą jest całkowity rebalans ekonomii gry. Jak zapewne pamiętacie z gier serii Gothic, złoto zebrane przez gracza w pewnym momencie rozgrywki przestawało mieć jakąkolwiek wartość. My natomiast chcemy sprawić, by gracz poczuł ciężar wyboru wydawanych przez siebie monet i rozsądnie nimi zarządzał. Inspiracjom i szczegółom tego aspektu naszej modyfikacji poświęcimy jednak zupełnie osobny materiał filmowy. Podobnie sytuacja ma się z wytwarzaniem przedmiotów. Planujemy całkowite przebudowanie systemu rzemiosła oraz dodanie nowych czynności, takich jak gotowanie czy alchemia. Kolekcjonowanie żywności i roślin powinno naszym zdaniem mieć przełożenie na rozgrywkę. Posiadanie w ekwipunku 70 kawałków mięsa czy 120 roślin leczniczych wreszcie będzie miało sens. Z innych zmian warto tu wymienić uniwersalny system walki tarczą, stworzony przez członka naszego zespołu Gotera, czy też broń drzewcową dla NPC. Pamiętajcie jednak, że każdy wprowadzony przez nas nowy element rozgrywki jest starannie przemyślany i wielokrotnie testowany, by zapewnić Wam, graczom, jak najlepsze doświadczenia. Czy w modzie pojawił się wybór poziomu trudności? Jedną z rzeczy, które pierwsze dwa Gothiki robiły idealnie, był podział świata na strefy, czyli obszary, w których gracz na pewnych etapach gry poradzi sobie bez większych problemów, oraz takie, na których czekała go natychmiastowa śmierć. Wraz z postępami w grze gracz odczuwał wzrost swojej potęgi, kiedy radził sobie z przeciwnikami, którzy wcześniej pozbawiali go życia za pomocą jednego uderzenia. Naszym zdaniem wprowadzenie wyboru poziomu trudności i sztuczne podniesienie statystyk potworów w modyfikacji mija się z celem. Podobnie sytuacja ma miejsce z tak zwanym skalowaniem poziomów. Skoro nasza postać radzi sobie przykładowo z topielcem, dlaczego w innych rejonach świata mają być one silniejsze? W opinii większości zespołu tego typu rozwiązania mocno zaburzają immersję w grze. Planujemy, aby eksploracja wyspy Archolos była podobnym wyzwaniem, tak jak sesja w Nocy Kruka. Czy Kroniki Myrtany będą posiadały profesjonalny dubbing aktorski? Tak. Modyfikacja będzie w pełni dubbingowana przez profesjonalnych aktorów głosowych, teatralnych i filmowych. Warto zaznaczyć, że na tym etapie produkcji nie nagrywamy jeszcze dubbingu. Wynika to z faktu, iż w fabule i dialogach nieustannie zachodzą zmiany, zatem zwyczajnie nie ma sensu zajmować się tym aspektem aż do momentu całkowitego zamknięcia prac nad fabułą. Nieustanne dogrywanie kwestii dialogowych generowałoby niepotrzebne koszty i zwyczajnie marnowałoby cenny czas naszej ekipy, jak i aktorów podkładających głos pod napisane przez nas postaci. Co do części ekipy odpowiedzialnej za dubbing, zajmuje się ona w tym momencie pozyskiwaniem kontaktów i zgód na przyszłe sesje nagraniowe. Na tę potrzebę mamy również zagwarantowany darmowy dostęp do studiów nagraniowych, m.in. w Warszawie, Wrocławiu czy Krakowie. Które postaci z poprzednich odsłon serii pojawią się w Kronikach Myrtany? Planujemy pojawienie się kilku znajomych twarzy w naszej modyfikacji. Umieszczenie postaci, które mieliśmy przyjemność poznać podczas przygód na Khorinis, wymaga jednak gruntownego uzasadnienia fabularnego oraz pozyskania oryginalnej obsady aktorskiej. Jak jednak możecie się domyślić, trudno liczyć na szczęśliwy zbieg okoliczności, w którym zupełnie przypadkiem 20 znajomych nam postaci przebywa akurat w tym samym czasie i miejscu. Zapewniamy jednak, że mamy w planie wprowadzenie kilku takich postaci, jednak będą one pełniły raczej rolę epizodyczną i nie wpłyną szczególnie na główną linię fabularną modyfikacji. A co do ich imion? Cóż, póki co, niech zostanie to naszą tajemnicą. Czy zamierzacie stworzyć nową ścieżkę dźwiękową? W Kronikach Myrtany pojawiają się zarówno nowe utwory, jak i odświeżone kawałki znane z oryginalnych gier. Całość soundtracku zostanie skomponowana wyłącznie na potrzeby modyfikacji z udziałem orkiestry nagranej na żywo. Za muzykę odpowiedzialny jest nasz kompozytor, Kamil Jędrzejewski, którego próbkę umiejętności mogliście słyszeć w naszym premierowym teledysku Myrtany Brzask oraz w utworze przewodnim naszej modyfikacji. Ile osób pracuje obecnie nad Kronikami Myrtany? W momencie publikacji tego filmu w samym tylko zespole deweloperskim znajdują się 32 osoby.
Zespół ten składa się ze skrypterów, scenarzystów, projektantów świata, grafików 2D i 3D, koncept artystów oraz animatorów. Ponadto w zespole Soulfire znajdziemy pokaźną grupę tłumaczy pracującą nad przekładem modyfikacji na inne języki, zespół odpowiedzialny za dubbing oraz zespół tworzący dla Was materiały filmowe. Nad procesem produkcji czuwają koordynatorzy działów, którzy zlecają zadania reszcie zespołu. Ponadto każdy członek naszego zespołu ma pełne prawo do wyrażania swojej opinii co do wprowadzonych zmian w każdym aspekcie produkcji, nawet jeśli nie jest biegły w danej dziedzinie. Im więcej głów, tym więcej świetnych pomysłów. W zespole Soulfire mamy zarówno osoby posiadające doświadczenie w branży gamingowej czy produkcji filmowej, jak i zwykłych pasjonatów. Uważamy, że wolna wymiana pomysłów przyniesie wyłącznie same korzyści w efekcie końcowym. Posiadamy również narzędzia stworzone specjalnie na potrzeby produkcji, takie jak system testowania i budowania paczki z modem, który umożliwia natychmiastowe testowanie zmian w grze, dając do niej dostęp wszystkim zaangażowanym w produkcję, dosłownie w kilka chwil po ich implementacji. Innym narzędziem stworzonym specjalnie na potrzeby modyfikacji jest aplikacja pozwalająca na wykreowanie wyglądu dowolnego NPC. To właśnie dzięki niej nasi scenarzyści mogą bezproblemowo stworzyć postaci do zadań. Chcemy wyraźnie podkreślić, iż wszystko, co zobaczycie w Kronikach Myrtany, będzie w 100% owocem pracy naszego zespołu, wliczając w to każdy obiekt wizualny czy budynek. Oczywiście z wyjątkiem tego, co mogliście zobaczyć w oryginalnych grach autorstwa Piranha Bytes. Czy możemy spodziewać się prerenderowanych cutscenek? Gothic stworzony jest na starym silniku posiadającym pewne ograniczenia. Dlatego jeśli liczycie na pełną filmowość, jak w przypadku dialogów z Wiedźmina 3 czy innych produkcji AAA, możemy Was tutaj nieco rozczarować. Wprowadzenie tego typu funkcjonalności byłoby ogromnym wyzwaniem programistycznym, nie licząc przy tym konieczności wyreżyserowania każdej ze scen. Wciąż szukamy uniwersalnego rozwiązania tej kwestii. Najprawdopodobniej jednak zdecydujemy się na prerenderowane sceny w programie do tworzenia grafiki 3D lub w formie machinimy na silniku gry. Kiedy rozpoczniecie otwarte testy modyfikacji? Nigdy. Nie zamierzamy przedstawiać publicznie półproduktu posiadającego masę niedoróbek przed oficjalną premierą moda. Wprowadzone treści testujemy regularnie zaraz po stworzeniu odpowiednich skryptów sterujących rozgrywką. Do testowania wykorzystujemy specjalną platformę, do której każdy z członków zespołu może zalogować się i sprawdzić, jak w obecnym stadium funkcjonuje gra. Dostęp do testów posiadają wyłącznie osoby będące w zespole Soulfire oraz nasi zaufani współpracownicy. W razie jakichkolwiek niedopatrzeń z naszej strony, po premierze będziemy regularnie wypuszczać łatki. Jakie są przewidywane wymagania sprzętowe? W celu uruchomienia Kronik Myrtany wymagana będzie czysta wersja gry Gothic 2 wraz z dodatkiem Notcrooka. Podczas instalacji modyfikacji będziemy mogli wybrać wersję z oryginalną grafiką DirectX 7, jak i również tą w odświeżonej oprawie z wykorzystaniem modyfikacji pozwalającej na korzystanie z pełnych możliwości DirectX 11. W pierwszym przypadku, jeśli komputer uruchomił Notcrooka, modyfikacja uruchomi się bez najmniejszych problemów. Rekomendowane wymagania w obu przypadkach możecie teraz zobaczyć na Waszych ekranach. Kiedy premiera? To pytanie pada od Was najczęściej i zdecydowanie najtrudniej jest nam na nie odpowiedzieć. Z uwagi na ostatnie wydarzenia, postęp naszych prac został lekko opóźniony. Wynika to z wprowadzenia zmian w fabule, strukturze świata oraz usunięcia modeli, które w 100% nie są dziełem naszych grafików. Po drugie, praca nad Kronikami Myrtany jest wyłącznie naszym hobby. W momencie, w którym przytłaczają nas sprawy zawodowe lub prywatne, prace nad modem idą w odstawkę. Naturalnie tego typu losowe sytuacje są w stanie opóźnić nasze postępy. Dlatego określenie konkretnej daty publikacji mija się z celem. Nie chcemy rzucać pustych deklaracji, których nie będziemy w stanie potem dotrzymać. Mamy określone wewnątrz zespołowe terminy odnośnie ukończenia poszczególnych elementów modyfikacji i pracujemy nad tym w pocie czoła. Jedyne, o czym możemy Was zapewnić na ten moment, jest to, że premiera jest bliżej niż dalej. W jaki sposób mogę pomóc w powstaniu modyfikacji?
Jeśli możesz się pochwalić odpowiednimi umiejętnościami, serdecznie zapraszamy na kronikimyrtany.pl/rekrutacja. Tam znajdziecie szczegółowe informacje, jaka pomoc przyda nam się w chwili obecnej. Pamiętajcie jednak, że jest to projekt non-profit i nikt z ekipy nie pobiera żadnego wynagrodzenia. Decydując się na aplikację, musicie się liczyć z tym, że poza konkretnymi zdolnościami będziemy oczekiwać od Was pewnego zaangażowania w projekt. Jeśli jesteście pewni swojej decyzji, aplikujcie śmiało. Osoby odpowiedzialne za rekrutację z pewnością się z Wami skontaktują. W innych przypadkach po prostu śledźcie nasze postępy. I to już wszystko, co dziś dla Was przygotowaliśmy. W tym miejscu chcemy też zaprosić Was do naszej nowej serii dzienników deweloperskich, w których szczegółowo opowiemy o każdym aspekcie produkcji Kronik Myrtany. Na pierwszy ogień opowiemy Wam o procesie powstawania scenariusza oraz nieliniowości questów. Premiera materiału już wkrótce. Do usłyszenia. I pamiętajcie, wszystko będzie w porządku. Czytał Krzysztof Skrzypek. Z nami nie wakancji.